2 minute ci e guai. Leitung taksa a nate ka masuat ciang, nang tawh ka kigamla, Kha Siangtho in lam hong hilh. Nate hong bei in ka van puak hong ni semsem, ka lampi ah kei kia pai in. Mual sang dawn pan tua khuapi ka etsuk ciang, huidangte hong nung hiauhiau, singkungte huang ngelngel. Ka puak van gik nusia tua khuapi sungah kei pai in, Kha Siangtho nuntakna khuapi in ka Pa Pasian ang sung ahi. Tua khuapi nuntakna siangtho gal khat ah, tuipi khat in gei a, maizum dan a huihpi tui hual nawk bang. Amaute pai e, lungdamna thu za kei uh, amaute pai pai uh e. Mual sang dawn pan tua khuapi ka etsuk ciang, huidangte hong nung hiauhiau, singkungte huang ngelngel. Tuna, tuni hih Siankhai te siantawi laizom inn thak a thupiakna le Pasian tawh innkuan suahna, lai suanna hun a kipan nuam ahih manin ah, mipi mai-ah hun gelna a tomno hong zaksakna hong nei ning. Tuni hih lai munah a pai thei sanggam u le nau hi ta leh Siangsawn pawlpi mimal khat kimciat Kha Siangtho Pasian in thupha hong pia kimciat ta hen. I thubulphuai le nuntakna thu siangtho 216, a neu 14, taksa tenna gam, nopna gam a suahna dingin kiging tawntung inla inn lam in cih i thubulphuh hi. Tu-in ah siampipa makaihna tawh Pasian laipi suanna kipan nuam ahih manin ah i vekpi in ah a pualamah siampipa makaihna tawh a kipan hi pah ni, a pualamah pai, a pualam pan inn mai pan kipan ni ei le. I vekpi in ah mipite a kuamah tek siampipa nungzui ni. Hong pai kha ngeingai vo le. Okay. It's all right. Now it's live. Who am I supposed to do? Follow that. I'll go check on that. Live. A makaite makaihna pawlpi. Hi video dia, video dia li ma pan khua ding amau suaksak le cin. Focus on them and then sometimes people need Amah tua mi man bu son pen focus le cin. Tun maw? Den den cin. Nuai, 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 nuai. Lapi 18na. dun phat uh, hangsak kumpipa huhpa honpa. A lungdam mi khempeuh in phat unla, lungdam mi khempeuh in thupha ngah ta hen. A tung kumpipa Pasian Tapa a mang lian bel hi. Pasian Tapa hong itna lamdang lua sang. Haksite lamdang bangin, te lamdang bangin, Pasian Tapa lamdang lua sa hi. Itna le hehpihna kicing mawh nei mite mawh maisak pha hi. Natna neite damna pia hi. Pasian Tapa in huhpa honpa. A gim mite tawh lamna pia hi. Sihna pan hin kikna nuntak tawntungna. A tung kumpipa Pasian Tapa a vang lian bel hi. Pasian Tapa hong itna lamdang lua sang. Haksite lamdang bangin, te lamdang bangin, Pasian Tapa lamdang lua sa hi. Pasian Tapa huhpa honpa na khempeuh a piangsak pa hi. Mi khempeuh in phat un, phat un. Hong suak kumpipa huhpa honpa. A lungdam mi khempeuh in phat unla, lungdam mi khempeuh in thupha ngah ta hen. A tung kumpi Pasian Tapa a vang lian bel hi. Pasian Tapa hong itna lamdang lua sang hi. Haksite lamdang bangin, te lamdang bangin, Pasian Tapa lamdang lua sa hi. Itna le hehpihna kicing mawh nei mite mawh maisak pha hi. Natna neite damna pia hi. Pasian Tapa in huhpa honpa. Khuagim mite tawh lamna pia hi. Sihna pan hin kikna nuntak tawntungna. A tung kumpi Pasian Tapa a vang lian bel hi. Pasian Tapa hong itna lamdang lua sang hi. Haksite lamdang bangin, te lamdang bangin, Pasian Tapa lamdang lua sa hi. Nuntakna Siangtho Lian 29, a neu 3, 4. Nuntakna kei kiang mihing ci kikhina khempeuh eite adingin Pasian in ama vangliatna tawh hong pia nuam ahih manin dawi biakna nam 68 hong hawlkhiasak hi. Van le lei, ni kha aksite bawl a cinatna khempeuh hong damsak thei vantung kumpi vanglian bel ka Pa Pasian, siangtho Pasian, nangman thupha nong pia a, tu-in ah US gam sung leitangah Pasian nangmah phuhsa US gam leitang hih Janesville, Wisconsin khuapi sungah na ta Mang Sian Khai te innkuan mangkua sungah Pasian na piaksa inn picing le hih inn picing le amau innkuan in ah innkuan khat suahna, Pasian nangmah Kha Siangtho tawh innkuan khat suahna le Pasian tapa hihna, Pasian hih innkuan mang sungah kipsakna, sepna bawlna nei ding ka hih manun kan vai khempeuh kong ap hi. Pa Pasian nangmah thu semin, nangmah la semin, Pa Pasian innkuan bangkua sungah Pasian na kamsangpipa tungah na piaksa Pasian laipi bang tung lai tu-in ah suanna belhna nei ding ka hih manin Pasian kong ki-ap hi, kong zasak hi. Pa le Tapa vantung mi van galkapten hong thukimpih ta un. Vantung kumpi van Pasian nangmah thu sem nang la sem ka omna uah Pasian hih thu hangin Pasian na thu langpang na la langpang a bawlsia thei dawi gilo kha gilo a kipan Pasian tanu Pasian tapa simaw a bawlsia thei khanin khalau a kipan dawi bang pan a pawlten sepna dawi bum gupi kaupi ningpi sawngpi a kipan Pa thusim mah langpang khuapua khuanua pan lua mahmah le zong a bawlsia mahmah le vantung mi van galkapten khaktan tawntung tan la Pasian tanu Pasian tapa cingin kemin dal tawntung tan cin kong ap hi. Pa Pasian hih nangma laipi ka suanna uah Pasian nangma min tawh ka sep uh ahih mah bangin hih thu hangin ah Pa Pasian, Pasian tanu Pasian tapa a simaw a bawlsia nam cin khempeuh vantung mi van galkapten sukhasak lawngkhasak loin na vantung nasepna na piansakna ding kong a hi. Vantung kumpi Pasian na laipi simna le belhna suanna ka neihna, nangma sep nangma maw na suahsakna ding na kamsang ni na tapa cina kong a hi. Pasian laipi, van le lei a bawl, ni le kha aksite a bawl, mihing ganhing a bawl, cinatna a damsak thei vantung kumpipa Siangsawn Pasian thu hi. Hih Pasian tapa Mang Sian Khai bangkua sungah dawi namcin, kau namcin, zusiah sasiah kai thei nawn lo ding hi uh teh. Miluang saluang tungah tu thei nawn lo ding hi uh teh. Pasian in pian le khan kikheksak zo hi. Sin kine, lung kine i tha a mat a tum thei nawn lo ding hi uh teh. Pasian man kum 9600 pha khin zo hi. Pasian in thu tan zo hi. Pasian tu-in tu a kipanin ah hih Pasian tapa Mang Sian Khai innkuan sungah Pasian innkuan, Pasian tu le ta suak khin zo hi. Pasian ang sungah lut khin zo hi. Dawite in na bawlsiat uh leh Pasian in thahna hong pia ding hi. Pasian in laipi khen zo hi. Vantung kumpipa Pasian, Siangsawn Pasian thu hi. Pasian tapa Pau Cin Hau thu hi. Vantung kumpi van Pasian thu hi. Pasian hih bang thute ah ka sep ka bawl khen nangma zawhna, nangma sep nangma bawl le Pasian hih thu hangin Pasian na thupha ngah ni zah kul na sak zah mal khat zong kisih lo na sep na bawlna ding ah kong ap hi. Vantung kumpi van Pasian na kamsang lianpi na ta Pau Cin Hau min siangtho kong ap hi. Hong hehpih sangtan vantung kumpi vanglian lo Kha Siangtho ka Pasian aw. Pasian. A tung lam hi na sia. Tuna inn sungah Tuna tukik nawn lo in ah, mipi din lam in ah, Pasian min phatna la, SM lapi 87na, tua sa in, tua khit takteh hun apna Nu Mang Bawi, tua teng a zom suak hi ni, tua vel a zom suak phot ni. Lapi 87. Lapi 87, Pasian min phatna la. Lapi 87na. Lai hong khak hong mawi teng. It's not live anymore. Hello, hello. Mihing ka ning a bawl Pasian, cinatna damsak thei Pa Pasian, lungdam ung. Tuni Pa Pasian, tuni a siangtho lai suante innkuan bangkoi sung panin nangmah ka Pasian na ta Mang Sian Khaite Pa Pasian, tu nangmah na piaksa in ti tungah Pa Sian aw lungdam in Pa Pasian, tuni lungdam ko. Thunget khopna hunte Pa Sian aw tu nangmah thupha le hoihnate lunggulh in Pa Sian nangmah min tawh Pa Sian aw thunget khopna, Pa Sian aw tu na nei thei a hun pha nong piaknate tungah lungdam ung hi uh hi. Hun kipat pan kipan Pa Sian tuni simna pawlna Pa Pasian tu nangmah siampite nasepnate hi ta leh Pa Pasian tu in, tuni in Pa Pasian tu in nangmah min tawh Pa Sian aw tu na hong khanna la sak in te hi ta leh, Pa Sian aw tu nangmah min tawh Pa Sian aw tu in, kinian dingte a kipan Pa Sian thupha piakna dingte hi ta leh Pa Pasian nangmah thu le la, tuni in a kitangko het ding Pa Sian aw kha thawhawm ding na tate a kipan i lai a Pa Sian aw tu na Pa Sian aw thupha pia dingin Pa Pasian tu in hong paite tawh na tate ken tungah, na thupha hong pia hong buam in a Pa Sian tawh na tate an sung amaute a dingin Pa Sian aw kicing thei leh Pa Sian aw tu nangmah in kote i Pa Sian aw kong kong nget kong ko thuphate uh in kote a dingin Pa Sian ko Pa Sian kong ngetna se sang un. Nangmah in a thu suan a man pha man ni so amaute in kong bang bang nisim Pa Sian na so na na sakila Pa Pasian tu kong ka bai ke ko so tu pan kipan lai so dong a siang ko nam ti na ta Pa Sian na den na den nang le ko na sak na bang in bang in dong ko bang a so na so na so bang na tin ei tu ko na sak ko pi na ta Pa Sian na sang ko ko ni ni kong bang bang Pasian min thang ta hen. Mite vekpi in tu kik ni. Tuna geelna nihna i zawh khit ciangin ah, laipi suanna hong neihsak Pasian siampi pa le hun apna hong neihsak Nu Mang Boih tungah Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tuna geelna thumna tawh kizui in ah inntek lam panin ah thupulakna amau hun a pia hi ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Thei lo ciang kipat ding thei kang ngai kik ni kang. Hi la om khopna tu sa ai na, tek pan na kikingking na pi nai khuak thei lo tawh. Om mingming bek hi na. Kei ngaihsutna dan a bel hi la tawh om ngei dia thei lo ciang a, ma pa ma om lai sung teng na hi inn tuk sai bai pen ma inn lak a hon ka sak na om ina tu la en kawikawi na a mun ning ila hoi ci dan dong kawikawi na ye pek na pha lo kun na tu la la ci ma om ka hun na ni ni keng keng tok tok na ka cha tu guk pe na ni ta pa tu la cha ni ta cha tu ni ke ke cha na la yo ni na la yo na ka na teng la ko la yo cha pe na a nuam ka thak lo pen a, lai le na ki khat ding a nuam ka ciang a, lai le na a nuam cina pen a zong masa ka na sak ya pai ni san teng mu man lo ya ke le. Teng a zong ma en man pha lo na. Ki teng hi khong lo na ki khong ki ta en ka khong ki lo koi le. Ki khong lo ki mai le na. Ki khong ta lo te man thum pa na li khu na. Ciang mai teng khong a nop ci, a tawp khawng na hi teng na nop ci te ka mu na teng mu na pa lai la, a tawp khawng na te na, bulpi pa na ngah thei ding ci a thu kiza na zak ciang a tun lai la na vai hawm a, kha in teng a nung dong ko na vai hawm na teng ciang a tuang tung suak na teng Teng lai kong ci ka lo kim ni khang a, a masa pen a ko teng ko kong teng ki teng te ma ni bang na pi na. A nuam lo pha lo om lai lai ciang a nuam siam siam na teng khang khang ma ni teng ta lo lo ni ko ciang a ma. Hong ko teng ko teng ma ma ma. Teng bang ma wa hong te lo to. A bang cia tuni hi la ta kikhang to to hiam, a nei ten a zuak ding le hiam, a ci le Kawlgam a te bang lo khong sian lam a te, a nung te Kawlgam a te ma nung te bang pian ma hi na, a nei la la, a cin la ciang a, e la hi di ci khong, in tu ta te hi hang, Pawlkhat te nuai ko nei sai cia a inn a pe nuam na lo te om thei kun a. Tun bel lai nuam taka suak ka taka kinga suak a in a inn sa bi piak i ko kisam lai bi tuak in kei. Biak na dina chung kong hon sa ka kun na din thupha ni sa lai kin din nang a kibak a i la suak ni ni le tate tute ku a kibak na di. Tui kha ko pina to khan tu na di na. Tui ni sa le pina di ni. A chum a man do na te a. I ko ke ka de ko lo ke na ni ke ka tu ka ke na. Te ke ko pan te ka na. Kum tampi ka tampi nun ka te na di. A shu shu ke ton tu te. Ke to ni tu tu ka. Ke to ni sa ka tu ni. Ina thu a ngen thei cia lo. Ngen lamthang bel zuak lo ina a nek lamthang tui cia lo ina a ngen thei lai te nung. Ka bawl lo ken ti ti man a lo kei ciang a. Ti ciang tu ni sa lai kin dei ni. I lo a te pen ni lo kan tan te ko le i lo i ti ko cia na. Nga bai thei khin a di. Ki di na di le ni ki ka ba na sum khol khin a bai khol khin a di. Thupha an piaksak le tung tung ding hi. Keng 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 tampi keng keng thei se ko keng na keng ta ni. Ko ni ci nei mata. Ko teng kiban tang kha nung e ko ai thei teng. In ka pan zong tampi hong gen khin maw. Tua i et bel tam peuhmah inah, a hiang tua offer piak pen tua a thumna maw. Ina i teng ka et uh cianginah Pasian in zong thukimpih hinteh hoihsa pah, lungtu pah, ai za za haksa maw. Hi zong 50 sa tamzaw lem te cinah kana offer na kana piak pah uh cianginah Pasian zong kulsa hinteh hong lem bilbel cih dih hi. Inah ka pa cih mah banginah ka et uh tam luai cia ka pa bang bel inn zuak ci bang thei ngei kang a ci hi na. Ama dia zongah a theihcilna mah nei a dia zong theihcilna mah cia kigen ciancianna i kigen i kihilh cianna tengah kini tum kawikawi in mataw in Pasian in thupha hong piakna tun zong hi tengah ei kicinna zong om lo hi mah ta se le hi tengah no a kawm a takinah itna ngaihna hong lakinah tuni ciang ei tengah kikaikhawm thei suak ih maninah hizah taka itna ngaihna nong lah uh lungdam mahmah ung cih tua a masa inah hong gen nuam ung ei. Ko kicinna hi lo zaw inah no i picinna hong lak kha na ih maninah nakpi takin lungdam ung cih tua masa inah gen nuam hi ung. Tua cianginah hia pawlpi lam pan zong mataw upate lam paninah zaksak cianginah amau zong lem ken cia ci hi thapai lo zaw inah amau na lunggulhna khua le lem dia gel dih hi ziau lel mataw Pasian vai mahmah ci ni. I lunggulh dandan amau Pasian tuhun ciang Pasian bekbek ki-um ta ih cianga Pasian in hong zawhpih dih hi ziau lel inah Pasian i hong deihsakna dandan Pasian kul a sak le lem dih hi ziauziau ih cianga upna pen nasia lo mahmah inah tu mahmah upna tawh kalsuan mah banginah tun hong sen hong lemto suak in mate Pasian hoihna zong tua phat. Tu cianginah u le nau sanggamte leitung lam pan hi le i zong mataw pawl kibang lo hi mah ta se leng inah itna mah hong lakinah kuamah ciat inah mataw nasep bang off liang ahi zong off liang lo ahi phial zong hanciam takinah itna nong lahnate lungdam ung cih tua kei lam pan gen ding hin cinah masa inah gen ding hin cinah i nong pianna pen ko i neihsa zong pek khat zong om lo hi mah ta se leh Pasian kamsangpa mah inah inn neih loh phamawh hi, inn mah masak ni hi hang a cih cianginah ko zong a zong ngam masa hi lo inah Pasian in kulsa hi le cinah sum nei nai lopi mah inah sum a na zong inn a na pum zon hi inah ka vek muak kizui halhal inah zon cih taka na zong pong mawk. Hi na yang Pasian kulsakna ahi mah banginah tawpna hong piang ko eisa masuan hi lo ka cih nopna hi in maw. Bual bual takinah tu hi na Pasian i hong gelsakna le Pasian nasemte le tun pawlpi mite mahmah in zong nisim Pasian ni mai zong kigin ni simin ah pawlpi mite mahmah in a hun ngah simin ah amau thu hong ngetsak den uh ahih manin ah amau i hong thungetsakna a kuamah teng thu hong ngetsakna hi cih tua a gen nuam hi ing. Tua ciangin ah inn lam pan ahi zong, sialawte, Merosinte ahi zong mah tawh Pasian nasem khempeuh in thu hong ngetsakna hang ahihna tua zong a gen nuam phapha hi ing. Inn lunggulh bel a sawt lua maw? Inn ah paizia bangmah thei lo hi mah ta se leng Pasian in hong zawhpihnate tute a gen phapha nuam hi ing in ah, tu ciangin ah tu tungah itna hong lak mah tawh a kuamah tek, a khual a tual panin ah hong paite mahmah zong mah tawh a kithei kim zong om dih, a kithei kim lo zong om dih te mah tawh tua zong kimeisetna nei hong nei nuam ing ei. A kuamah tek mah tawh hi tengah hong pai teng i kitheih a kimucilte zong a kimuh patna ahi mah bangin ah kitheih suaksuak nadin maw? Tua khat hong ge, khat le khat kimehlahna mahmah zong nei leng hi lo diam? Ei teng mahmah zong mah tawh mailamah i kimuh ciangin ah ki-it semsem i theih nadin ah kilak nuam hi ing. A kuamah tek. A masa in ah mah tawh Chicago panin ah ka u Dalte mah tawh hong ding ve ua. Hehpihna tawh. Ya, ka u Dalte maw, ya, ka ni, ka pa i nau te ya, tapa u pen bel kei deuh in ah. A lai hawlte hi ci ei. Amau zong nasep man ciang a mah tawh nasep kitaisan thei lo ahih ciangin ah hong delh phei tautau hi ei. Tua ciangin ah hi tengah ka u Kham Ngaihte maw, Chicago panin ah hehpihna tawh hong dingsak vo no innkuan. Amau zong ka u Dalte tawh a ki-unau hi ei. Hi na, amau zong lungdam mahmah uh ei. Off day la liang hong pia mah ta. Ai, mi cial liang in ah. Hi na, tua ciangin ah mala U Lam Tawngte mah ta. Ya. Ko a dia, ka pute uh suak lo de ya. Lungdam mahmah ung ei, cih tua nong na theihsak leu cin maw. Tua ciangin ah Chicago lam pan koi ti kua te om lai ah, U Muante mah ta. U Muante phuai, U Mung Note phuai. Tua zong mah ta. Lungdam ngeingai ei. Ina, naupangte ding lo maw, mah kei ya. Ya, Nu Vungte zong. Chicago pan itna hong lak ngiat mah ta ya. Nungak teng tawh. Nungak teng in a itna hong lak phei ngiat ahih manin ah lungdam mahmah ung ei. Tua ciang ya Biak Hong zong mah ta, cel sal mawk. Nasia luai ve. Tangval lai hi ei. Ka tupa nei uh. Tangzang mahmah ka zat uh hi ei. Lungdam mahmah mahmah zong tu zingsang zong sushi zia long huh phei gawp hi ei. Ci ni na, tua ciang ya Pu. Ya, Pu Tungte amau hong tung na nung pen masak ni. Lungdam mahmah mah ta amau zong ya. Iowa pan maw nasep na tampi tak, buaina tampi tak om hi mah ta se le amau hong delh phei tantan veve maw ya. U Tang zong. Camera maw. Lungdam mahmah ei. Tua ciang ya lamna hong pai ya Pa Sang maw. Kei theihna lamna pen maw amah. Amah zong a innkuan vua hong pai ngeingai ei, innkuan ai tang a ci ni. Innkuan vua kei deuh ei. Tua ciangin ah ya Sawnte mah ta. Upapi la hi ko a dia mah ta. Nasia lua. Ya, ko a dia ka pute maw, ya, dena ka pu Tung tawh, ya, ka pu Sawn tawh, ya, ka pu Lai zong mah ta. Amah zong. Ci amaute pa ta maw. Nu a nute bel buaina tampi tak tawh. Nunglam mit nei banga na se ngam lo a, ya mah lo a piang lo maw, a ciang nong pai lo phamawh a kici a kiban tang kaih gawp hi ung e. Ina, lungdam mahmah maw, ya, U Vungte zong maw. Iowa Des Moines, Des Moines pan hi ei. Lungdam petmah ei. Ya, U Khupte zong Rockford pan. Gei a om penpen mangngilh dektak hang ei. Ya. Vai khempeuh hong vansak ya ko U Khup maw. Ko U Khupte innkuan. Ina ko teng maw, ya ko innkuan bel hong thei vak kote maw taw. Hong ding liang dah nung. Ya. Hong ding opa. Bel bal maw. Ya. Kuan. Ko innkuan hi ung ei. Kuamah a mi kim a dong kilen kim zo lo ahih cianga maw taw hong mu kha lo khawng nam khak ua leh. Cihna hi ei, lungdam ngeingai peuhmah ina, lungdamna gen dih. Vive in a gen dan ni siam phakang maw taw hong kikai aw gawp kha leh. Ko U Khup in hong khilsak kik le hoih vak kai themkhat. Ci ni a Ko U Khup zong hun hong piaksak lai bawm taw, tuni ko ni ci ni na maw taw. Minute 15 zong pai nai kei le le hun kipatsak maw taw. I khil thei khong nam maw? Nuam mahmah ei leh, tuni Pasian in ah ei teng kaikhawm in ah, Pasian in ah hih ka naukhaite hong zangin maw taw, ei teng i kimuh theih nading ah Pasian in lampi kong honsak in ah, tu-in ah hih bangin ah itna kilak thei cih pen thupha taktak hi cih zong a masa in gen nuam ing ei. In ah itna i cih mah bangin ah khat le khat ki-it lo hi lehang in ah bangmah leitung a piang ding khat zong om lo. Nupa nangawn zong ki-it kei lehang in ah i masuan pen mah bangin ah a lem ding khat zong om lo. Tua mah bangin ah ko i bek i hanciamna tawh zong a lem khat zong om lo in ah no amau tek a kuamah ciatin thungetna tawh hi zongin ah, khat a hopna hi zongin mete kammal mahmah tawh hi zongin ah hong hopih ahi zongin ah khat le khat tha i kipiakna tawh tuni ciangin ah hih innpi hong piang thei hi cih zong a masa in ah hong gen nuam ing ei. In ah inn le lo tawh kisai in ah kei zong kei Pasian hong piak lai in ah hih dan khat vaihawm nuam hi mah ta se leng in ah, hun le vai in lem thei lo ci-in maw, hih dan a pawlpi kiphoihsina ci-in maw, Siangsawn pawlpi taktak ci-in ah, pawlpi a dinna taktak om lian nai lo ahih cianga ko leilai a maw, in tu teng tawh hong lem thei lo suak in ah, hih mun panin ah zong tun mete ko hong a zong ken Pasian hong piakna thu tawm khat zong a hong gen nuam hi pah mai ing. Ko hun lai in ah gen nuam mahmah ka hi hangin ah gen hun ding zong lemtak lo ahih manin ah, tun zong hong gen nuam ing. Ko hun lai in ci leng, ko hun lai ka cih teh ko ka lei lai hun ahi zongin ah, haksatna tampi tak om. Pasian in hong sawl hi i cih hangin ah Pasian in nopna hong pia nuam ahih manin ah a haksatna tampi tak hong phulsak masa in ah a nopna pen, a thupha pen i pandai hong koihsak viuveu in ah, pandai i tun ciangin ah a manpha i zat theih nadingin Pasian in ah haksatna hong phulsak phot hi. Tua mah bangin ah inn neih theih nadingin ah sum le pai om lo hi mah ta, om lo ahi zongin ah, kim le paam pan leitawi in ah, pute khawng ahi zongin ah, kim le paam pan sawk kawikawi in ah ko a zong a lamdang takin ah hong piang in ah, hong lamdang piang bek lo in ah, ci-in ah ko hih diakdiak in ah hih U Dalte ahi zong, Nu Vungte ahi zong mete, U Khamte khawng in zong a no thei lo kha ding na hih mah bang un ah Pasian hong piak hi ci-a ko bel tetti a na pang zel ci mai nin maw. Hi ung, tua mah bangin ah pawlpite in zong hih ko inn pen inn nuai ci-in ah a thu a khan khat pen sang inn ding kinei zo nai lo. Sang inn i nei ngemngam ahi phial zong a, a kikhawm ding pen mun tuam tek pan pine dang vive a ki-om ahih ciang a, tua ding a khan khat ka na piak uh hi. Tua ziak a ko inn pen ka biakinn dan uh mate, ka sang inn dan uh a kizang cih zah dongin ah inn pen Pasian thupha hong piaksak in ah Pasian min phatna innpi hong suak cih zah dongin ah inn Pasian in hong pia. Hih inn hong piak theihna ding zong kamsangpa den a khai cih mah bangin ah kamsangpa Pa Mangte mah in ah hong sawl in ah sum om het lo ahi zongin ah bang le bang le hong zong un hong cih ciangin ah kizong in ah aman zong thungetna tawh hong panpih innkuan in ah khut kilen in ah min phat khawm, thu ngen khawm in ah inn a ding ngiat ci-in ah zong thungetna zong kinei zel in ah a lamdang in ah hong piang ci mai ni maw. A kuamah peuh in ah inn hong pai khempeuh ci mai ni, inn tu ciangciang nuam a sa lo om lo ci mai nin maw. Khat veivei ka cihnopna ah mi inn khat i lut ciang a lem pha het lo pawlkhat om thei e maw. Tu dana lem lo a kisa velval lua om lo ci mai ni. Lengna zong Pasian thupha tawh, Zomi Innkuante ahi zongin ah, ko vai ka neu ciangin ah, Zomi innpi bang lawmte hong cihsak in ah, inn ah la kisin ahi zongin ah, vai khat peuh ka neih uh leh ko inn ta hong kizang zaw pian hong suak in ah, cih zah dong Pasian thupha hong piaksak innpi Pasian in hong pia hi cih, no teng mai-ah, Pasian thu ko mete, Pasian hong itna hong gen suak ing. Tua khit ciangin ah hih inn tawh kisai zong in, inn lamah ci-in ah mihing khat a i pian i hih leh pen Pasian thu um mi khat i hihna tawh inn thum a kinei suak hi. Bang hang hiam cih leh vantungah Pasian in innpi hong pia. I taksa, tua khit ciangin ah i Kha Siangtho tenna ding innpi mete hih i taksa pen innpi mah Pasian hong ci. Tua khit ciangin ah Kha Siangtho tenna ding innpi hong, i pumpi pen Pasian innpi ci. Tua mah bangin ah taksa pumpi i tenna ding hih inn mete, inn zong inn mah ci-in ah innpi thum Pasian in ah hong pia hi. Tua mah bangin ah hih innpi nei nai lo tawlpi khat US tun zawh, tun kum tampi hong pai ta. In ah i lungsim ah pen hih apartment a om den kei pen US tun zong sawn mahmah ta a, inn kilunggulh mahmah ahih cianga thungetna zong kihel zel, hih theihzah kihanciam, nasepnate zong kituan kawikawi ahih cianga tutung peuhmah bek a manlang in ah hih Sushi nasepna Pasian hong piak hih nuntakna bulpi ding hih Sushi om ahih teh nasepna zong senpi ding, hih munah inn khat peuhmah neih loh phamawh ci-in ah kihanciam hi. Thungetna tawh zong kihanciam in ah Pasian hong kulsakna tawh, hih sanga hoih zaw zong tampi tak om hi mah ta se leh, in a hoih lo zaw zong kimu, a hoih zaw zong kimu. Ahi hangin ah hih mun Pasian zong deihsak hi mai diam. Lem hen ci peuh leh a lulu khat a lem toto nang piang maw. In ah sum le pai zong a om lo hangin ah Pasian in piang hen ci peuh leh a piang mate, si hen ci leh a si, hing hen ci leh a hing ahih mah bangin ah tu-in hih inn zong mi a dingin ah bangmah hi kei zongin ah ko a dingin ah innpi, ko a dingin belh ding innpi, innpi cing khat mah hong suak ahih manin ah, no teng maizum zong khual lo ci-in in maw, no teng hong sam ngeingai, no teng tawh lungdam khawm ni, no teng tawh ko i lungdamna ankuang um khawm ni, lim ta kei leh ci-a, a na lo taka hih pine lamna pipi mate pana zong a na sam hi in ah ei teng tu-in ah kimu thei suak hi hang. Tuni in ah hih ankuang mahmah zong den ciangin ah ne khawm ngeingai in ah an ne khawm in ah lungdam takin ah i nek khop ding in ah ankuang kong uh gilvah takin ah nong neksak dih uh cih hong thum nuam ing ei. In ah tua khit ciang nidang a khai cih mah bangin ah, ya, Pa Muante ahi zong, ya, a kuamah tek hi lel ei. A kuamah tek hi lel ei, mimal in kilo tuan kei ni na mate. Nasepna off liang ahi zongin ah, mi zong liangin ah nong pai tantan mah un, no tang dih mi zong pai tantan man un ah, lungdam mahmah ung, ko i tha hong thuk dih hi leu cin ah ko mukpau kampau zong a siamte hi lo maw. Thu hoih gen nuam takpi nangawn a sia a suah zaw thamte pawl ka hih man un ah, ko i kong thalawhna, ko i, bangci dih ta, no tungah ko thupha kong bawlnate nong thuk dih leu cin ah, nong thuh dih om het lo ahih manin ah, hih bangah nong pai tantanna uh Pasian in a zah tampi in ah hong thuhsak ta hen. In na masuan khempeuh uah a lamdang Pasian gualzawhna, Pasian zawhpihna lamdang piang hiat ta hen. Tuni in ah inntek lam pan kicing lo gen dih zong tampi tak om kha mah dih ta se leh in ah tuni, a kicing dan in ah nong na sansak mai un cih tua teng ken ka khil theih dandan tua teng hong khil hi ning ei, lungdam ei. Lungdam hang ei, inntek lam panin ah, thu pulakna ahi zongin, mate amau i lungdamna thu Pasian tung ahi zongin hong gen khit ciangin ah, ei mipi lam panin zong mate lungdampihna ahi zongin, lungdampihna thugen nuam ahi zong, lasa nuam ahi zong mate a om bangbang tua hun tawm khat a hong hi ni le. Ken hong pan seisai ning ei, i hun hih to setset lengin a noptuakin mate. In ah tuni hong ding masa gemgam ning in ah lungdampih lua mahmah ka hih cianga, in gen nop tampi bel om maw, ahi hangin ah ken ka gen nop pen, Pasian thu gangpite zong, ka nipite zong, Pasian thu a na man khak hanga hih zah ciang a tunna pen tawmcik khat gen nuam se ka hi ve. In ah Teklui khua om lai pen hih ei khuapih tuipihte bang ba i theihsa ciat hi lel maw taw. inn sung khawng ei zong inn khawng nuntak zia maw taw, khuasung nuntak zia pen i theihsa ciat maw taw. Inah hih bang tawh, hih bang dinmun pan hih zah ciang tun cih pen Pasian hoihna hang hi maw taw. Pasian kamsangpa in hong makaih inah Teeklui khua pana hih khua pan pen khantoh nading om ngiat lo hi. Pasian khuasatna pai ding hi hang ci-inah amau zong zu le sa tawh kidiah kim lai mah maw taw. Nin lak pan hi zong, buan lak pan hi zong Pasian kamsangpa in hih bang kawmkal hong kaihpih ahi ve, hong paikhapih ci mai ni maw, haksatna tampi tak tawh. Zu le sa zong a duh lo zong hi lo maw taw, nipite khawng amau nidang lai nuntakna pen khanglui nuntakna i cih mah banga amau a kuamah tek mah amau bek ka cih nai lo nidang lai nuntakna. Zu le sa tawh kidiah, an nek tuam ding zong haksan mahmah napi amau pen bang ci a cing nam ahih mah banga zu le sa i zong maw taw, bang ei ta, bang ci sia ei ta, i Zozu pen bang ei ta, i Zozu diah pen bang hi khong ei ta, zuning he, zuning, bang ci, tu mah zong a nei den maw taw ci mai ni, nek tawm bana tute a nei den ci mai ni, tu a hanciam mahmah tu dan dinmun tawh Pasian in hih bang tawh piang lo ding hi ci-inah amau i haksatna ci mai ni maw, amau i duhna pen piang lo hi, Pasian angah pai ni, Pasian kiang ni ci-in paipih ci mai ni. Tua Siangsawn khuang kisam te pai to. Na Pasian kulsakna ahih mah banga pen gangpi le nipi zong, hanciamte ta, uliante zong hi a, pakhupte, zakhan ta, khaite zong maw taw, amau zong deihtak a hanciampih inah Pasian deihna khua satpih. A zuatpih tak ciang inn le lo ding zong nei zo lo. A kuamah tek haksa tak a om maw taw. Khua le tui sanggam le te kiang inn ding nangawn bang ci ta, sing ding nangawn om lo maw taw. Va leitawi inah va pai ci mai ni, sianggen mahmah leng inah. It ding khual ding ta tan pen pa pe nuam lo ci mai ni, sianggen mahmah leng maw. Siangsawn khua na lam ding uh a le bel hong pia kiak ung a le ci setset cih khawng. I zak takte pen bang ci ta, aw Pasian hang bek hi pa, ko hi lo inah nang hang hi cih khat tawh maw taw. Pasian hoihna hong kilangsak inah. Inn a din to ute pen, bang ci ta, i gensiat nai lo, haksa takpi ta ding to, inn bang ding zo veve, inn lam zo veve, inn suang zo veve maw. Inah tu tak cianga bang hiam cih leh tu inn pen gangpi inah bang hiam cih leh namtui tuam ta kei leh kang dih ni e ci ei ve a inn uh maw. Na telsiamna uh a, na pauhpakna uh a ka gangpi kammal pen. Na telna uh a tua pen namtui tuam ta kei leh inn kang dih ni e ci e maw. Cihnopna inn pen sianggen leng hoih lo. Hoih lo ei cia hoih deidai ei cianga kang e maw. A puk loh ne da kang. Namtui tuam ta kei leh inn kang dih ni e ci-inah ka gangpi in ci-inah a pauh pakpak bel om lo. A yang no bel pauh in hong um leling maw. I cih dan dinmun ah hong pai to. Tu pana a sawi dingdeng inn mun pan nan kat a laih tosak mawk ei ve Pasian in. Innpi nan kat ta inn hoih mahmah, foundation hoih mahmah. Tuna a nunglam khawng zong mai cia foundation khawng deih ta nasia taka a kitung gipgiap. Bang hun bang hun a zop theih ding. Ta inn khat a ding khin bana maw. Nasia taka inn hong ding. Tu bana Mulen ah, Mulen Siangsawn cin Kawlpi khua gei ah Siangsawn khuasatna khua khat mah tai inn a lamna masa pen hi mawk ei ve. Pakhup maw. Tai inn lam masa pen ei ve. Hih zah ciang no Pasian lamsang. Tu bana US tung. US tung, inn hoih mahmah den a Pakhup gen mah bang a maw taw. Inn hoih mahmah khat ding to. Hong nei to, tun kha in hong nei. Pasian bangzah ta lamsang maw taw. Hih zah ciang i tun theihna pen Pasian, aw, Pasian hoihna hang hi. Pasian kamsang pan hong zui un. Mittaw khelbai mite, bengawng banga om mite, pangma thei lo tate, kei ka nung zui leu cin ken lam hong khialhpih lo ding hing. Cia Pasian kamsang pa nung a na zuih mana Siangsawn khua a lung, a van gek khempeuh, a hoih lo khempeuh nusian a siangtho dinmun ah, a siangtho mun ah mana a na pai hang un. Hih zah ciang Pasian lamsang hi ci-inah ko innkuan inah la tawh Pasian kamsang pan a thukho a panna maw taw. Siangsawn lapi bangzah nai ta lawm. 33na. Leitung haksatna khempeuh pua inah Siangsawn khua ka zot tak ciang ka lungsim van gek khempeuh kisuahkhia inah a thak kalsuanna tawh hong nuntakpih hi cih Pasian kamsang pa laphuahna tawh ko innkuan in lungdampihna hi ta leh, bangcia thukho, Pasian thukhote hong pang hi ung inah gen nop tampi tak tawh maw taw. Ci-in khat hong gen lai ning ei. Hih zah ciang tun theihna pen thupha tampi zong sang. Inah a beisa hun inah, hih US tun cil ci mai ni ei. Ko zong sai kipan di ci mai ni, sai kipai ci mai ni, hi ken sai kipan di. Inah tu pen ko zong sum nei lopi mah. Tuni a hiah a bulpi ah Pa Khup, Khai, hiah U Dal, U Kham, hiah Nu Vungte maw taw, Pa Thangte cih dan. Khuapih tuipih teng kiangah, hiah Pa Vung, Pa Sang a khua mah khempeuh hong kihel thei lote khempeuh zong a gen nuam hi. Sum bangzah leitawi zo ding nei vuam, sai kipat sawm ung ci va pai, inn va sik, Phone set. Khuapih tuipih ten a tawm a tam ci lo, hong kihuai dimdiam ahi ve. Siang gen leng maw. Pa Khup bang na tax return teng tucin na koi uh, ko zang vak ung ei a ci ngiat. Pek khat zaw a zang lo ahi ve maw. Ko tung pe ngiat. Khai zong na tax return nang a hi lo ko a, a kici ngiat. Cih zah dong a kila hi in maw. Ama tax return khempeuh ko zang. Teng tawh hi. Tua Waterloo din cilna. Tu dan a ding to maw tua. Khuapih tuipih te, mel theihte khong dinpih to in. Hih zah ciang Pasian thupha hong pia. Deihtaka lungsim kituak cin amau zong it het lo taka hong panpih ciang ko hih zah ciang a ding thei hi ung cih ken hih lai tengah khuapih tuipih ta leh, hih lai inntekte ta leh, lungdam kohna nei nuam ing. Takte a mai kum takte sai khat ding nuam leuleu hi lai ve. Sai khat din nop ta sum kicing lo. Hei ci. Ko min tawh la sum kilei tawi thei na lo. Pa Khup na social, Khai na social. Hi lian. Amau social tawh sum lei tawi hi ziau. Ko dan mah maw. Ka siang gen hi ve, hi ve a man mah. Ko neihsa om lo. Neihsa om lo ci kei ni, neihsa tam lo. Pek khat pek nih, 1000 2000 tawh. Tua teng gawm khawm leuleu. Banah sum lei tawi leuleu. Amau zong social kipiak cih mawk pen US gam sungah a thulian pen hi maw. Inn mortgage khawng a bangci ta khusai cih khawng pen a lian penpen hi ve. A lian penpen social kipiak ziauziau cih khawng maw. I vai khat i van gik khat hong puakpih lian in. Innkuan laigui zom lian khat a hong neih ziak vua hi banga hong pe ngam uh hi in maw. Midang mawkmawk pen a kipe ngam hi lo. A kuamah ten a theih dih uh maw ta, theite khang hi na. Hih pen i dan a amau a dan zah sen bang neihpih. Tumah banga Pasian thupha pen a koih khong lo, hong itna uh koih khong lo. I dan amau zong sai hong ding zo, Khai bang sushi hong nei zo maw ta. I dan a khat le khat kipanpih to a. Tu pen thupha om hi cih ka deihna hi maw, ka gen nopna hi. I na amau hun ciang ko bang bangmah zong bang panpih zo lo zaw tham maw ta. I na a thu nangawn zong a vanpih zo lo. Amau le amau mah ding. I na huhna panpih zawhna le lungdam kohna thuhkikna bangmah nei zo lo. Ahi zongin ah Pasian tungah bel ka hih theih zah vua thu ngetpih maw ta. Lungdam kohpih ci mai ni. Tu dan a deihtaka ka hih theih zah vua bel panpih ung maw. I na amau zong Pasian nusia lo. Hong itna uh le hong panpihna uh hong nusia lo in ah, Pasian nusia lo in ah thuk veve maw ta. A zah tampi, kote thuk sang Pasian in pen, Pasian in a zah tampi a na thuk zaw mawk ahi ve. Inn hoihpi hong nei, sushi business cih bangin ah nasia takin hong neihpih ahih cianga amau sang bang ko a lungdam zaw ka hi ve ua, siang gen leng maw. Hih dah ciang nong din thei ka lungdam lua. Hi mawk ahi ve, ko lungdam lua. I na ko huhna panpihna hong nei zo lo. Ka hih ciang ua, aw Pasian lungdam ei, hih zah ciang dinmun ah nusia lo. Ko lungdamna pen Pasian lungdamna hi in, Pasian in amau lungdamna thu pen amau tua na vawhsuk mawk ahih ciang maw. I na Pasian kamciam sagih, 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 khang 300 sim a cih mah. Khang 300 ciang bek na ci lo in ah, khang 300 sim nopsakna pen Pasian hong kamciam ahih mah banga pen a bei thei lo a cih nop hi lai ve. A bei thei lo nopsakna maw ta, khang 300 sim, khang 300 ciang ci lo in a sim, khang 300 a sim hi to lai mawk ahih ciang maw. Pasian in thupha a banban hong pai dih. Inn khat bek hi lo, inn nih, inn thum, inn 100, inn 1000 ah Pasian hong piak dih tam lua lai lua hi lai ve. Inn bek hi lo, business company a tuamtuam hong piak dih tam lai lua. Hong piaksa thuphate i kep zawh nak le maw. Hong piak khat sunsun i zat theih kei a, i kisak theih pia, ei le ei hatna i sak khak le bel, hei lawm, nang tua kan pe leng dik kiak vak, dik kei vak ceih cin. Bang ci dah, belek hong kansak dei maw, belek hong kansak dei. A nak zong khak thei. Ei anga Pasian thuphate i kep siam nak le Pasian hong piak dih tam lai lua. Kong piak dih thupha tam lai lua. Bei thei lo hi ci lel mawk ahi ve. Pasian in maw hong piak nop tam lai lua hi. Ci-in ah gen nop tampi tawh la khat nong sa nung ei. Mungsen, kaihnu hong pai vo. Siangsawn Lapi 33-na maw. Nuntakna haksatna nam khempeuh pua-in tua khuapi sung ka zuan hi. Zatmi tapa mai-ah dingin ka muh ciangin lungnop tawldamna kei hong musak. Ken zuan ning tua khuapi sungah mi siangthote taksa luahna gam. Itna in nang hong ngak hi tua hun a, siangsawn khuathak mun nuam sungah, mi siangtho kumpipa nuntakna sungah i om ciang lunggimna vengsak hi. Zing nikhua hong vaksak, kei hong tonpih den hi. Van hoihna kham luku hong khusa. Sakhawm ciat ni. Ken zuan ning tua khuapi sungah, mi siangthote taksa luan a gam. Itna in nang hong ngak hi tua mun a, siangsawn khuathak mun nuam sungah, leitung nuntakna haksatna nam khempeuh, kua in tua khuapi sung ka zuan hi. Zan mi tapa mai-ah dingin ka om ciangin, lungnop tawh damna kei hong musak. Ken zuan ning tua khuapi sungah, mi siangthote taksa luan a gam. Itna in nang hong ngak hi tua mun a, siangsawn khuathak mun nuam sungah, mi siangtho kumpipa nuntakna sungah i om ciang lunggimna vengsak hi. Zing nikhua hong vaksak, kei hong tonpih den hi. Van hoihna kham luku hong khusak. Ken zuan ning tua khuapi sungah, mi siangthote taksa luan a gam. Itna in nang hong ngak hi tua mun a, siangsawn khuathak mun nuam sungah. Pasian in thupha piaksak ta hen. Lungdam mahmah ei. A zom nuam i om lai dia. Lasa nuam ei zong thugen nuam. I om pak kei a le ken zong tawm khat maw, hiah Pu Khai. Oh, ok, hiah Pi Hau. Lungdam ei, dena ka pa ngen hi leh, U Khai hi ta leh U Kop ngen bel a kicing lo bel hi kei in ah, a hawm thawh bel hi lo in koi i Pasian le zat mi thupha ka sanna maw. Ka lungdamna pawlkhat hong ngen nuam ing. A masa in ah hih banga hun uh hin manpha hong pia Pasian le zat mite tungah lungdam ing. Tua ciang hih banga itna laka maw tawh a kuamah tek nong pai uh lungdam mahmah ung. Tua ciang hih hong pai bek tham lo i netna hi ta leh hong pai zo lote zong i netna hong khak tangtang in ah, ka lung uh dam mahmah hi cih lungdam ko pha nuam ing. Tua ciang hiah hih inn pianna le susing pian theihna maw zat mi thupha ka sanna uh pawlkhat hong ngen nuam ing. A masa in ah, susi sai hong pian nadingin pen kilamen lo lua maw, susi sai nei ding a ko pen cikmah hun a kilamen lo. Mangmata zong nei ngei lo ci mai ni ei. Tua leh hiah, tua laitak pen hiah Pu Sawnte sai ka sep laitak uh in ah hiah a palaite mah in ah, susi sai a zuak khat om hi, hong cingzaksak ciang a, hiah zat mite, Pa Mangte, Nu Haute in pen ko a ding a pen nuntakna bulpi ding cih hong ngetsak den ahi ve maw, thu hong ngetsak den in tua ciang a hih susi sai, susi zuak khat om hi, hoih hi cingzaksak tak ciang a tua ciang ko zong bangmah la nei lopi hang bang cih ding ci, pa mah dong ni ei ci, pa mah dong in ah, pa in ah, tua bang om tak hoih ngei lo ding maw hong ci in ah, tua ciang a lak ding a ngel ci ni, ko khut sungah pen pek khat zong nei lo, ka neih sunsun uh ka ngawm ban sungah om leh, suhbuam ka ngawm uh pen 5000 bek pha maw. 5000 tawh hih susi sai 40,000 man la ding cih mawk pen ci bangmah nei lo, a hang a Pasian in deihsak ahih ciang a maw bangmah nei lo hi mah ta sa leh a kisam khempeuh hi a palaite mah in ah hong vai dinpih in ah sum leitawi khawng zong zonsak in ah amau zong amau a tampi hong zansak in ah Susi Sai pen ko tha bek tawh zong piang lo. Kuamah tek maingap zaw deuh kiangah sum leitawi ngen kawikawi. Ko bekin, kei bang bel kinau tumsak in ah bangmah thei lo dan ah om phiuphiau in ah hiah a palaite nulaiten sum leitawi khawng zonsak kawikawi in ah a nulai in bang a khuapihte kiang nangawn ah maw sum leitawi zonsak in tua le hih Susi Sai hong piang. A lamdang taka kha nih sung maw, kha thum sung hong piang ziau ci ni. A lamdang taka tua pen zatmi thupha, zatmite thupha ka sanna hu maw, zatmite pen ko a ding ka masuan ding hong ngelsak den in ah hong mawk ngelsak bek hi lo in ah thu zong hong na ngetsak, a tangtun dong a thu hong ngetsak in ah hih bang a Susi Sai hong piang thei hi ci. Zatmite le Pasian hi ta le a kuamah tek thu ngetpihte tungah le sum leitawi hong pia sum hong zangsak khempeuh tungah zong ka lung uh dam mahmah hi ci, hih pan lungdam hong ko pha nuam in. Tua ciang hih inn pian nadinga pen zong dena gensa mah banga Kau Khai in pan inn mah masak ding, inn neih loh phamawh hong cih tak ciangin ah ko zong sum nei nai lo. Sum nei lopi mah a zong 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 inn en kawikawi in ah tua le ka lamet bang lo ci ziau ni, ka lamet bang thei lo in ah. Hih pen ka inn a thu pen a kua nai ve. Ka et cil ding bang hu pen ei pen i theih cil nai ca lawp lua. Thang, zan zong i mu thei lo. Tua le ka pai uh le man sung dan a bang lo ai ca ka lungkia lo mahmah, ka lungkia lo mahmah in ah tua pa na pai toto. Ken offer khat pia, offer khat ka piak hu pen 15 den beh ding ci, 15 ka den beh hu pen ngah lo. Ngah lo ca ka lungkia lo leuleu, ka tha nem lo mahmah, kei ni tu pen tam lo ta i ca. Tua pana tua ngah lo, tua ca a nihna pana a masa 15 ngah lo i ciang hih 30 den beh ni ci, 30,000 den beh sai tua la kinai la hoih sa lel maw. In tua 30 den beh ngah lo lailai. Tua ca Kau Khai kiangah en inn a nei zo ding mah maw, 30,000 den beh a ngah lo lai. En koici hih bang tawh inn neih theih ding hiam ci kei, ka lungkham lua, ka lungkia lua. Tua ciangah ka lungsim ah Pasian zong om lo hi inteh ci mai kei maw, ka lungkia lo mahmah, ka tha nem lua maw. Tua ciangah a taktaka pen ka inn deihna bulpi ngen kik pak leng, ken pen master room om ding deih maw, ka pa ngen dan mah ekbuk G2 khan nih om ding deih in, tu masiah ka ette hu pen tua dan om khol lo maw. Inn nuai ah ekbuk khat bel om, inn tungah ekbuk G2 khan khat om hi in, ai hang inn tung inn nuai kawmkawm ding ai ca baih lo maw, baih lo ai ca ken pen ka deihna bulpi pen master room om ding, carpet hi lo ding cih ka deihna bulpi tua hi in ah. Tua ca hih a kua nai a, ken et khempeuh a kua na hi in ah. Tua pana hih ka vek hua hoihsa pah, ka pa cih dana hih hoihsa pen pah maw. Hoihsa pah in tua ciangah hih pen bangzah offer pia ding, tu masiate 30, 15 pia ngah lo ci. Bangbang hi leh Pasian in thukimpih leh ngah ding hi hang, Pasian in bang ci dia. Pasian in pia nuam peuh leh Pasian thukimpih leh tawm den tan beng kisai nawn kei in ah, Pasian in thukimpih ding a kisam pen hi ci in ah. 10,000 den beh, 10,000 den beh ciangah ngah in ah ka lungdam lo mahmah in ah, ka ngaihsut kik ciangah pen aw, Pasian in kei i deihna bulpi maw, kei i deih in, kei i inn deih taktak tun ma dong maw, ong na tunpih hi zen maw ci Pasian tung leh a zat mite tungah ka lungdam lua. Ciangah tua lungdamna gen thei lo a om lo hing, ngen siam, thu bel ngen ngei lo maw, ka ngen cilna a masa ding a nunung ding khawng zong hi bualbual ding hi in ah, hih inn a pian theihna thu maw, zat mite ing vaihawmsak, zat mite i mang panpihna mah hi in ah, sum zong la nei lo mah, kai zong hiah palaite mah in zong buaipih, a sum le pai a zong panpih, a sum le pai bek lo, a thatang kisang sapna khempeuh ah mang panpih maw, tua pan ah, ya inn lam Kawlgam la tan a papite, a nipi, a nilai, a nineute le pate, zat mite in amau thungetna tawh mang pang susi hi ta leh, hih inn hi ta leh, amau thungetna tawh mang panpih in ah, na khat peuhpeuh i hih ding ciang pen sum i neih vinvan hang, Pasian ma panpihna om kei le pen kimatut zo lo i ciangah amau pen thungetna tawh mang panpih hi lamah, ya a palaite in thatang le sum le pai tawh ma hong panpih, ai, hong panpih tua hi teng pan lungdam ko le Pasian le zat mite tungah ka lungdamna huh, thukho panna hong nei nuam hing. Genkhialh sutkhialh on le Pa le Tapa le kuamah tekin mawhmaina nong piakna ding thum ing. Hong neih pen pen. Lungdam ang ei. Kicing toto ei mata, zak nop mahmah ei. A gen nuam i om lai dia guai, lungdampihna, lungdampih a bel a pai khin hi sam hangin mate. A hiang kam khat kam nih a gen nuam velvel khawng i om leh tawm khat hong lai ni. Gen nuam, U Dal. Khutbetna tawh muak ziazia nei guai. Yang pai to mai ve. Yang mang pai. Mana, na nung hong dawk velval in te. Hong pai to hia. Hi lam mang ding to. Lungdampi, a lungdampi ina tawh a pai ci ni maw. Ina Pu Khai in zong phone hopih cianga, aw hi maw, lungdam hang hi le cin na lungdampihna, lungdampihna hanga a pai ci ni maw. En la huh zawh zong nei lo. Hi mah ta le tuni in lungdam kohna maw. Tua hong pai thei suak in ko zong ka lungdam, hong lungdampih ung maw. In Topan a thupha hong pia ina mailamah zong hi in tawh thupha ngah semsem dih maw tawh. Topan a thupha hong pia inla, hi ci banga ka pu zong maw tawh, inn hoih sungah om kha ina hampha maw. Hi lai hong tun zawh, amah zong a zun thak na dih mah buai den. Dena hia, Pi Neu ci ni maw, Pi Neu na gen taka zun bung khawng bel inn sung khawng mah a nuam dih hi khawng in maw. Pute dih khawng ka ngaihsut ciang ei zong i ci khawng a dam phat lote bel inn sung khawng a nuam taka zun buk om pen nop cita nuam maw tawh. Inn lam tawh kikhai mahmah maw tawh, inn lam in le bel ui khawng, vok khawng delh vangvang hi khong ei cia maw. Tun hi lai inn sung mah maw tawh. A mun dang pan ci ni, Kawlgam khawng pan i zak ciang, inn sungah tua dan ci leng, inn sung mah an ne a nuam dih a i cih leh, na na nuam peuhmah maw tawh. Ina hi, inn hoih, inn hoih mahmah Topan pia i ciang nang lungdampi ung cih. Tua hin cei, ina ka Pu Khai le Pu Khup, Pu Khup tawh kimu, Pu Khai tawh ka kimu lo sa mah na papi peuhmah in. Inn lam kha bi uh puapua hiam ka ci. Amah bel ai ciang naupang mahmah hi mawk ina, papi lungsim la nei mah. Naupang mahmah na pia lungsim picing ina. Tu ziaka zong a tal lam a na kolh pian hin cin. Hampha sang ei, Topan a inn nuam le Topa ompihna ngahna le na thupha ngahna inn uh hong suaksak ta hen aw. Tua teng cin ei le. Lungdam hang ei guai. Gen nuam om lai dia, gen nuam om lai dia, lasa nuam khawng. Am nawn pak kei a le zong ken zong tawm khat mate lungdampihna i ci dia mah, Pu Khai hia thupi ka sakna cih dan ahi zong mate. Hia nidang khawng zong hia ci pah mai leng Pu Khai bel Malaysia om lai pek pana mate a citak ngiat a etteh huai mahmah khat hi na. Sai khat bek a sem ci na guai. Ai cianga kei bang khutbetna tawh muak dih nei, tua thupi sa veng aw. Cihtakna maw. Citak kei le pen hi ciang tung het lo dei ciang maw. Citak sa mahmah ing tua, etteh huai sa mahmah ing. Nidang hi zu et tun khit hi le zong, company khawng a sem ina amah a lungsim la picing, a pum a gol mah banga lungduai mahmah lel in maw. Mi a kua a neu a lian tawh, u lian tawh ahi zongin ama sa nau zawi tawh zong kikhawl thei kawikawi in tua thupi ka sakna tawm khat gen nuam ing. Tua khit ciangin ah nidang khawng hi le zong company khawng a kisem khawm in. Tua khit takte amau sang khawng va kah ci ni tun hiah, certificate khawng a ngah mate, ci mai ni banga le zong thei keng in ah thu yu ta mate. Tua sang khawng technician khawng va hi gawp in. Tun technician khawng a kah lai in thupi sa mahmah kai ve, mawtaw khawng bawl phei dih amah bang tha gol e, la tha hoih mahmah maw kai cia maw. Gentehna mawtaw pipei khawng hual dih, mawtaw khawng bawl dih hi maw kai ve technician. Nai tha hoih mahmah ding cih khawng a gen bang amah kituaksa mahmah e, etlawmsa e maw a mel tawh. Ahi hanga Pasian deihsakna khat na om e ka cih nopna hi. Tua khit tak ciang an khawng zong kang e, saphumu khawng sem maw. Nasia mahmah ama tha tawh kituak zong zo mahmah e. Ahi hang pen tua pen Pasian deihna na hi nai lo. Tunah sushi khawng hong sem in hong senpi mahmah hi ve. Sushi khawng hong sep cianga, hih sushi hong sep tak cianga pen amah tawh zong kituak khol lo kha ding. Hi mah ta se leh Pasian in ama nuntakna dih a piak hi mawk ahih cianga hong senpi inah tun den bang kei bang a sushi zial ciam in maw lim peuhmah hi. No lim na sa na vua. Lim mahmah e maw, zong hoih peuhmah e, a sushi te bem sitset in maw. Nasia mahmah mawk ai ve. Kei bang lim a sa peuhmah ka gilvai kei le hon khat ne ding ka ci hi inah. Lim sa mahmah a sushi. Tua hanga Pasian in hih sushi tawh thupha pia inah hih ciang tung ahih maninah ka lungdampih mahmahna tua teng a tomno inah, cihnopna nidangin a masuante zong a hoih lo hi peuhmah lo amah pen. Ahi hanginah Pasian thukimpihna om lo hiamah hih sushi ang tun tak ciangin a hih zah ciang tung cih Pasian hoihna le ama cihtakna tua teng tawmkhat hong gen hi ning ei, lungdam ei le. A gen nuam i om lai diam? I om nawn kei a le mata, ci to pah mai ni inah, i din lam inah Pasian lapi 132 mate. Tua na sa ni inah, tua khit tak cianginah Pasian thu tawh hanthotna pasang. I vekpi in ding to pah ziahziah ni ei le guai. Mipite vekpi in tu kik ni. Tuna geelna ngana tawh kizui inah Pasian thu tawh thahoihna hong zang ding inah, thangpi a sam ni, khut bengna tawh muak ziahziah ni le. Hei, lungdam hang ei mataw guai. Tuni a Pa Khaite mataw lungdampih a pai vive, denai cih mah bangin ah a kilawm vive teng mataw, a kilawm lopi khong tung kha nam na ua. A kilawm vive teng mataw. Ina, Khutte amau unaute i theih mah bangin ah pawlhuai ngiat mate. Tunin tu tung bang hileh pawlpi mite lah hi, a tute uh lah hi, a pute uh lah hi. Tua ciang amau zong pen teklui le tuithang kigawm ahi mah banga mate. A kigawm bialbial khat in ah hi in ah etlawm mahmah mate. Hi in ah a innkuan uh zong pen etlawm mahmah sa ing maw. A kigawm hiuhiau i pau khong kigawm khong pen a etlawm i se maw. Nidang khawng pen ki-ihmuhna toi lo mahmah in ah hih bawngkhe kuak sunga i nun lungsim ngaihsutna tawh i ngaihsut ciang i pau khawng bek kicing zanzan in mata. Tun pen amau nupa a kiho ding khawng ka ngai a zaza nuam kai ve. Hih bel piang teitei ding vaw, hih teitei ding ci phet den. A lawmnu bangin tua khawng ngen ngen kei o, tu pe vaw ci lel dia maw. Tua pen a mit uh ki-en ding a, ki-en ding a mit uh tawh kiho ding hi sese ve, a kam uh zang nawn lo ding. Hi in ah etlawm sa mahmah ing mata, hi in ah Pasian thupha ngah mahmah, sang mahmah sa ing. Tuni in ah a khua tuamtuam pan i kikaihkhop mah bangin ah amau inn sungah pen thupha om sa hang mata, i om ciang i tutdan mahmah zong nuam lele. Mi khat le khat i kiho zuaizuai mana nuam cih zong ahi se lo, i tut hiuhiau khat ah zong a nuam khat om se ve maw. Hi in ah hih pen thupha inn sung ahih man hi mate. Mangten zong a cih mah bangin ah, "You can buy a house, not a home," cih dan a mate. Pa khat in inn pen sum nei in ah lei thei mah ahi hang, innkuan tawh om in ah a zi pen huhnu hi mawk in ah, huhnu in pen inn lum inn nuam a piangsak hi mawk ahi ve maw. Hi in ah a pa in bel inn lam kawikawi thei, nei biambuam thei sam ahi hang, huhnu mah tawh kikop khawm mate, ahih ciangin ah inn lum inn nuam suak ahi ve maw. Hi in ah nunglam khat in ah ka u Mang in ci ngei in ah, i Zo lakam ah pen zua inn, pa inn cih khawng om kei vaw, nu inn bek om in ah, pasal ciang pen pa zua sau lim, zua lim kici bek se vaw ci. Hi lian ei, tu hi mah ei ci in ah, kei tha ngam a kei. Ci ciangin ah pa pen lutangpi hi in ah, zua sau lim, zua lim, i lim, i belh ding lim ahi ngimngiam hi mawk ahi ve. Khai bang en pah leng a lim tawh lahsa bang pian. Hi in ah muanhuai mahmah mate. Ahi zongin ah a sungah pen inn lum a piangsak, tate hong makaihsak, a pa uh hong lungkimsak, hong lungnuamsak, inn lum a piangsak nu, huhnu a na om teitei kul ahi ve. Tua hi kei le pen innkuan inn nuam suak thei lo mate. Hi in ah tuni in ah Siantawi, Siantawi family ci a ka theih ven, Siantawi laizom, hih laizom pen nu ning a hi deuh ven taw. Siantawi laizom na hi sawnsawn se in mate. Hi in ah tuni in ah hih bangin ah vai hong hawm uh pen nu ning zong phawk hang maw taw. Amah pen vantung panin ah vanmi siangtho in na sem mahmah hi. Vanmi siangtho in ah thupha pia in ah a hun a hun in ah makaih lian in ah tuni ciang hih bangin hong tun hi. Tuni i hun bawl pen inn neih i cih pen amau innkuan a ding in ah nau penpen in inn suang ta hi mawk ahi ve. Vanmi siangtho nu ning a lungkim dih dan, i papau a lungkim dih dan mate. Ahi thei le bang amah a hat lai hi le inn dawn dong a zuan nuam ta dih ahi ve. Mawk peuhmah papau pen lungdam lua den zong ka tun lian le phaye ti tong dawn calcal mawk ahi ve. Ei, ei, ci kipum tawi dektak liang ka lungdam peuhmah. In ah kei lungdam bel hi kei zaw in ah amah a lungdam mahmah, a lungsim sungah nuamna tawh kidim hi cih pen maw kimu mahmah. No teng khempeuh zong a beng ngon teng tawh a kisuanna tampi tak tawh mata hong ho thei lo, hong ho ngam lo om dih hi in ah. Ahi zongin ah a tanau penpen in inn suang ta cih le pen ama leitungah kisap om nawn lo, a lungkim luai ta mate. Nu le pa vive takin thei dih ve hang maw. Hi in ah nau pen in sum hong lawh theih ciang innkuan nuamsa hi cih pen khangluite zong a na cin ngiat ahi mah banga mata. Hi in ah tuni in ah tu dan thupha a ngai hang papau pen a paipaina ah teh tawh kithuah ngiat, teh hau hi ngiat, a muh bangbang a teh hi mawk ahi ve. Den zong hih inn na teh nai na ka cih leh teh mah ing, a dung 55 val hi in ah a vai pen 30 val hi, a val teng ka mangngilh zel ci in maw. Amah pen tu teng zong pen zing deuh khawng ciang na teh phapha lel vak in ah teh pha hi pah hi amah pen maw. Teh teh hi mai, a muh khempeuh hong teh teh hi mawk in maw. Hi in ah amah pen USA ah teek lui ah a ham penpen hi mawk a, Siangsawn pawlpi a ding a ham penpen hi a, i zahtak penpen mate. Hih bangin ah tate bel ah om khiukheu lungduai taka om hithiat zong dam semsem mawk ahi ve. Khangno semsem maw hong tun tung bang pen ei guai papau pen hehpih huai mawk hi lo maw ci a kingaihsun pian ahi ve. Amah zong kilunglengsak pian ci ni maw. Ahi hang tu lam ciang a tate in ah lamto lo mahmah in ah hoihtak omsak in ah i muh ciang ei zong i lungdam ei ve maw. Hi in ah nidang midang khawng mu leng ci mai ni, tehkakna tawh kibat hang in ah amau hoihna gen nuam i ciang minu mipate pawlkhatte mu leng, guai ei nu ei pate i sam ngop tam, i sam ngam tam maw cih na phuai om ei ve maw. Ahi hang papau en leng pen i nu i pate kingai mawk ahi ve. I nu i pate hih tengah king hong ngaisak mawk ahi ve maw. Nuam hi mawk ahi ve. Hi in ah amau innkuan i hoihna thu ci ni maw, i pai hih teng i tun ciang i lungdamna thu a pulak suak hang. Hi in ah tuni pen kei kong din theihna pen Siantawi family mah in mata, thu hong vaihawm in ah pawlpi upaten Pasian thu tawh hanthotna ahi zong mate, Pasian thu tangkona nei dih ci mawk. Gel mawk in ah tavuan kiseh mawk ai cia gen kul hi mawk ai ve, sep kul hi mawk ai ve. Hi in ah nuntakna thu siangtho amau i bulphuh ma tel pah oi lem nuan dan hi tengah en ziau ni maw. Nuntakna thu siangtho a lian 216, 14. Taksa tenna gam, nopna gam a suah nadingin kiging tawntung inla inn lam in ci mawk ai ve maw. Pasian minthang ta hen. Taksa tenna gam, nopna gam a suah theih nading mate, lungnopna, hoihna gam a suah theih nading, tua dingin ah kigingsa in inn lam in ci. Khai pen sawl cih taka sawl mate. Tamveipi taka sawl, tamveipi taka sawl khit ciang amau zong tai zakzak sam denin hau nuam cih mah bangin ah kua veina bang ci zen mate. A sawlna mah bangin ah amau zong na sem pai in ah Pasian bangin mu leh hihte nupa oi, sansim nupa bangin ah kidelh zakzak kawikawi ve cin nui bek lo dia. Khatveina khong tuna lempah thei le zong ai thei mawh lo tak maw. Ahi zong Pasian deihna mah piang veve mate. Hi na amau kua vei bang mi inn tuamtuam tengah va kidelh zakzak cih mawk peuhmah pen mitkha bawl leng zong mate. Hihte cih kei a om dan hi. Ahi zong Pasian in tun teitei mate. Amau zong Pasian khah ngei lo. Ahi na Pasian kiang ki-ap ngiat in ah tua tawh na sem maw. Khai pen etteh huai den in ah U Vung in a cih mah bangin ah etteh huai mahmah. Lengtong Pauno pen a lasak laitak phupai leng zong tuk lo ding kici mawk ai maw. Tua dan khat ah hih pa zong a tuk vet lo pawl ding ve ngem ngam mawk. Hi na a sungpa, a sungkhuate, tuate mah tawh kilawm mahmah zong a kip mahmah khat hi mawk ai ve. Hi na Pasian thu pen a naupang neu mahmah lai pana khualzin khia hi na Pasian khah ngei vet lo hi mawk ai ve. A nasepna zong mun khat mah sem tiuteu, Pasian zong khat mah ci tiuteu hi lian. Tua hanga tu in ah US leitang a tun dongah Pasian bek mah tawh ding in ah hih ciang hong tung hi. Pasian minthang ta hen. Hih Kana hoihna i gen siam loh hang i gamtatna, i nuntakna in lak ngiat a, hih pen hih kan Pasian a lungdam nang om nawn lo hi. Hih kan in ah Pasian thu i gen thei zong in ah i sepna hih kan om kei leh taksuah thei tuan lo maw. Pasian in pen a taksuah ding a deih ngiat hi na. Tuni in ah amau inn bulpi hih bangin ah hong lam in ah lawm le gual hong kaikhawm ngiat hi mawk ai maw. Khangluite cih mah bangin ah ningzu, ning ngai ka dawh ni ne, lamhen tulta zong phung aw ka ci, ci se ve maw. Lamhen tulta zong phung aw ka ci, ka lungdam ni, ka thupha ngah ni in ah kei bekin ka ne pum kei a, ka it ka ngaih teng khempeuh ka zawn hi ci pen. An it a ngaih teng khempeuh a thupha hawmsawn nesak nuam ngek lian in ah a sanggam khempeuh hong zawn pah hi. Tua mah pen a pawlpi khempeuh zong hong zawn pah hi. Tua dingin ah ei teng hih bangin ah phualvap mopawi sim a cih mah bangin ah, i tangthu sungah mate, na nau in tonkhuang kai e phual a hong zong in a cih bang khat in ah, a nau in ah phual a hong zong in ci a, a tonna ah a u a nau sanggam khempeuh hong kaikhawm in ah ei teng tuni in ah kithuah thei hi hang. Pasian minthang ta hen. Hih pen Zomi i hihna, Zomi i hoihna, phualva itna i cihcih pen i kama i gengen a thutuam hi a, tuni in a zang a nuntakpih hi lo hi hiam mate. Pasian minthang ta hen. Pasian in a deihnate leitungah sem ding a hong deih ngiat hi a, amau zong ki-ap ngiat a, Pasian i sawlna bang bekin sem in ah leitung ngaihsutna, leitung lungsimte zang ngiat lo. Sanggam u le naute lam panin zong hawmthawhna tampi tak om mah taleh, ahi zong amau Pasian mah tawh ton ngiat in ah Pasian deihna bek mah lungngai a, tuni ciang hong tung ahih manin ah Pasian min phat hang, Pasian minthang ta hen. Tua in ah leitungah amau Pasian thu ci in ah lungngai in ah sem in, bang a lem, zaziau bek hi lo in ah zuih sawm ngiat mate. Nidang in ah Pasian tawh kiho thei om leng, Pasian kha aw a za thei om leng, i dah i natna teng damsak ding a, i vangam pai nang thei ding a, hau ding a, nuamsa ding a kici. Ahi hang i zuaupi Pasian kamsang thei a om taktak ciang kuaman zui nuam lo, kuaman sang nuam lo, leh pan lai, lang pan leh do nuam lai, a ngap bang khat a, a zo ding bang khat dan a pang nuam pian cih khawng kitam lua. Tua sung pan hih inntekte in tua bang lungsim nei peuhmah lo a, Pasian kamsangpa i cih bangbang na mang ngiat cih mawk pen leitungah na lamdang hi mawk ai ve. Nuntakna Thu Siangtho a cih mah bangin ah nopna gam a suah nadingin kiging tawntung inla inn lam in ci ngiat, inn lam ngiat ding hi mawk ai ve. Amah i lamna inn sungah Pasian nasepna kizel ding hi mawk ai ve. Leitung mipil tampi takten leitung buppi in leitung bei ding hi, Leitung bei ta ding hi a cih laitak na lenga Pasian in leitung no suak ding hi, leitung in nopna gam piang ding hi, tua upna, tua ngaihsutna tawh inn lam in ci-a sawl tektek hi mawk ahi ve. Leitung bup tawh a kilehpan tawh kibang liang. Leitung ah bangmah a kithei zo lo. Leitung bup ah Kawlgam zong a kithei zo lo. Kawlgam sungah Chin pyine zong a kithei zo lo. Chin pyine sungah Zomi cih zong kuamah theih zawh loh sungah hih bangin ah hih upna nei cih mawk pen hih kanah haivai zaw ding om lo hi. Hih kanah bang a le leitungah simmawh huai zaw ding zong om lo hi. Ahi zong tua upna penpen mah hi vaw a kilen tiuteu mate. Hih hai ngam, hai ngam lianga upna bek tawh kalsuan in ah leitung in no suak ding hi, mi siangtho khat hangin ah no suak ding hi cih upna vilvel tawh Pasian thu um in ah zui in ah haksatna tampi takte zong phultan ngekngek, kantan ding kisamte kantan in ah khat mal khat tah khat zong khial lo a sem ngiat ding a lungsim kiphal in ah semkhia in ah kalsuan hi mawk ahi ve. Tua mah banga USA leitangah mission hong kuansak in ah refugee tawh hong paisak hi sese lai ve. Nidang in ah Zomi tangthu sungah Zomi khang masate, mipil mahmahte, Pinya Daw Tin in ah US gam leitangah na pai in ah university sang minthangte ahi zong, mata khua minthangte ahi zong, tuate na pai zihzen ah lungdam huai mahmah, kilungkim mahmah, kilungdam mahmah, tu dong mah a nungzui ei mite mah a mun teng va en in ah, aw, nidang in ah i mi masate in ah pilna a na zonna, pilna boih degree sangpi a na ngahna hi teng hi lo maw ci, kilungdam ci ni. Tua pen manta, tua pilna ngahna pen, i paizawhna pen sinsang lua ci mai ni, ei a ding hoih lua, lungkim lua. Ahi zong tu hun ciang Pasian i nasepna pen tua khang tampi tak sung pan tun a sensang zaw in pai in ah khangto leng a kilawm kim lai, refugee tawh hong paisak sansan lai. Refugee tawh pai in ah pilna nei bek hi leng phadawm lai, ei teng zong Kawlgam ah sang a tumtawng vive a kah ning nang teng mah hong zang nuam hi teng ah hong tungsak in ah inn hong lamsak hi mawk ahi ve, inn hong phutsak, hong tualtengsak. Tua pen pai vo, om vo, tua nungta vo ci bek hi lo in ah, no mi siangtho khat omna hangin ah na kim na pamte nopsakna ngah ding a, nopna gam hong piang ding hi. Taksa tenna gam, nopna gam a suah nadingin kiging tawntung inla inn lam in. Mang Sian Khai aw, US gam leitang a hoih theih nading, Wisconsin sung nopna gam a pian theih nading inn lam in a cih ni tuni hi mawk ahi ve. Tua dinga Pasian in lamsak, phutsak in ah, a nupa un kikop khawm in ah, tuni in nasepna tuni in piang ta in ah, hih pen Pasian i mualsuang phuhna hi a, Pasian i mualsuang phuh ni hi. Pasian minthang ta hen. Pasian tapa Pau Cin Hau, Pau Cin Hau Pasian in ama taksa lei, taksa nuntakna tawh leitung a nuntak laitak panin ah hih teng khempeuh na gel khin a, zatmi kamsangpa paisak in ah, July 8 a chittet ti, July 8 a chittet ti ci in ah, tua July 8 nuntakna, July 8 a hong suakkhiasak in ah, tua i a gah khaici, a vawh khaici teng pen hi ah hong nungtakhia in ah, khaici tang neu mahmah pen kuamah in mu zo lo ding hi. Ahi zongin ah kuamah in a lamet loh laitak mah hi teh kung lian hong piang ding hi. Khang 300 sim nopsakna hong piang ding hi. Pa Paute khawng teeklui panin ah kuamah in lamen ngei peuhmah lo ding hi. Khaici tang neu lua hi piang kenteh cih sangin zong khaici dingah zong kimu zo lo dinmun panin ah lamkhia in ah tuni ah U Khup, U Khaite pen muh thei in hong om ta hi. Pi muh nai kei ni, phamawh kei. Pi muh kul nai lo. Muh theih ding khaici hong pawt. Aw, hih khaici tang khat hi mawk ve cih kithei ta hi. Khaici pan hong piang ding. Mimtang tang khat suan zong sim zawh loh piang a cih mah bangin ah, tun amau sung panin ah khaici a vawhte khempeuh tang khat pan i suan pen sim zawh loh, khang 300 sim dongah nopsakna hong piang ding hi. Tuate kamciam tawh hong paisak in ah, zatmi kamsangpa nungzui ngiat in ah, denin inntekte cih mah bangin ah, zatmi thupha, zatmi thupha hi den kei mawk, zatmi thupha cih leh zatmi cih kua hi mawk hi a. Pasian le a tapa Pau Cin Hau in leitungah nuntakna thak kikhelsak dingah a zat mite cihna hi a, tua a zat mite nungzui kha ahih manin ah amau thupha a ngah ding hi a, leitungah thupha a ngah bek tham lo in ah van dongah, vantung panin ah leitungah na gamtatna khempeuh uk kik dingah thupha pia kik ding ci a, Pasian i kamciamna hi a, tua pen July 8 a chittet i khayisin lanciang hih tantaya a pai hi in ah, Pasian tapa Pau Cin Hau in a zat mite hong paisak in ah, a zat mite in ah a mi siangthote kaikhawm in ah, a mi siangthote vangam puak in ah, vangam panin van mi siangtho nasepna tawh leitung uk kik a, khang 300 sim nopsakna a cih pen tua teng panin ah vantung tawh nasem khawm a nasepna piang ding hi ci a, kamciamna hi a, tu laitakin tua tantaya seh wine lena sungah koi mun i tun laitak hiam, khaici tangnote hong kilang ta ding hi ci a, Pasian in thu hong ciam laitak hi a, hih upna vilvel tawh a kinungta Zomi sungah khaici manpha pen tuni-in ah ei tengin mukha in ah zakha ta hi hang. Pasian minthang ta hen. A mukha, a zakhate zong hampha hi. A zui khate zong hampha sem lai hi. A nuntakpihte zong hampha sem lai hi. Tua thupha mah muang ngiat a vantung mite tawh kikop khawm a nasepna khempeuh a zo dingte hi hang. Pasian minthang ta hen. Tuni kei min tawh, Pasian min tawh hanthotna kei lam pan hi zaisak ning, lungdam ing. Lungdam hang ei. Lungdam hang ei. Tuni tangsangpi in mata eite a dingin ah thumanpha i nuntakpih theih ding thumanpha tampi tak hong hawmsawn ahih manin nakpi tak lungdam. Pasian in hong zatsak semsem ta hen. Tu-in ah a banah Pasian min phatna la, lapi 129. Lamakaite makaihna tawh din lamin ah sa ni in ah, tua khit tak ciangin ah innteekte thu a piakna, mipi le Pasian siampite in tui siang tawh innsung thu a piakna teng kithuah suak ding a, tuate hun zawh lungdam kohna upa Pa Kum Tung hi ding a, tua teng tawh an nek thunget. Aw, hi kei deuh ei. Pasian min phatna la tua teng a hun nei lai hang ei, i hun pen a manman hi ta ei. Tuna Pasian min phatna la i din lamin ah sa ni. Tekte hiam tu in ah mipite in hong gen khawm ngeingai leng maw. Thupha pia ngeingai leng. Nuntakna Siangtho lian 29, a neu 3 le. Nuntakna Tuni-in ah Pasian in amah Sian Khaite thusian pel ta hen, lasian pel ta hen. Lampialsak pel ta hen. Tuni-in ah Pasian in a zui a hawh a tak a kipan. Meimual a kipan sing mah kei, suang mah kei, sing tumtuk, suang tumtuk namcin tawh kipelh ngiat ta hen. Lungsim van gim khempeuh kisuahkhia ngiat ta hen. Sepna bawlna khempeuh kim le pam tawh kilemna piang ta hen. Lawhcin semsemna, daupai semsemna piang ta hen. Tuni-in ah hih innkuan bangkua sungah nopsakna thupha kidim ngiat ta hen. Sumnu sumpa lutna, sum zalom pai zom lutna, lungnopna tawldamna innpi suak ta henla. Tuni a kipan ah hih Pasian khuaphuhna Janesville, Wisconsin khuapi sung panin ah mivom lakah, mikang lakah Pasian nasepna thu, muibun nasepna piang ta hen. Pasian tanu, Pasian tapate in ah, khang 300 sim nopsakna Pa Pasian a kamciam a om mah bangin hih Pasian na ta Mang Sian Khaite innkuan bangkua sungah na dikna thupha, na hoihna thupha kipsak inla khosak tawntung ta in. Pa Pasian amau ngaihsutna sangin a sangzaw na lapsang mah bangin Pa Pasian mailam ah zong tua sangah a lungsim ngaihsut zawh loh Kha Siangtho nasepna lianpi na kamciam nopsakna thuphate luahsak ta inla, tangsak ta in. Pa Pasian mipil khangthak, khangthak mipil hun ahih mah bangin ah na kamciam mipil khangthak hong piang ding na cihna kammal mah bangin ah hih Pasian tate sungah hih mipil khangthak hun, mipil khangthak, khangthak mipil hun ah Pa Pasian na piak suan le khakte, na ngahsak, na luahsak suan le khakte suaksak ta in. Tuni a kipan ah Pasian aw, amau tungah Pasian aw, dawi bum gupi gaupi lingpi sopian khani kha nasepna i bawlsiatna namcin khempeuh tawh kipelh ngiat ta henla. Tuni a nangma upna zuihna siangtho sungah Pasian nangmah hong mu, nangmah hong tel tawntung na tate suaksak ta inla. Nangman zingvai na hawm tawntung ta in. Pa Pasian na piaksa innpi cing, lopi cing zong zat cing sen zek cing sak inla. Pa Pasian hih innkuan sung om na tate mahmah zong nuamsa ngiat in ah, tawldam ngiat in ah, nangma hoihna hong phatphat zo, nangma dikna late, nangma min phatnate late a sa zo tawntung na tate suaksak ta in. Na hoihna thu, na dikna thu a kipholaklakna, a kigengenna, nangma min phatnate a kisaksakna innkuan bangkua sung suaksak ta in. Mailam ah hih inn khat bek hi loin Pa Pasian inn tampi lo tampi a nei zo dingin ah na Kha Siangtho in ompih in. Pa Pasian, Pa Pasian aw, hih inn sungah a lut kha mimal kim ciat tawh zong nuamsa ngiat in ah lungnopna thu tangko in semin bawlen tancin kong ap hi. Vantung Kumpi Vantung Pasian na tate in thupha ka piakna un ah Pa Pasian aw, nangman ah Pa Pasian keimah min tawh thupha na kipiakna khempeuh vantung panin ka kipsak nan vantung nasepna piang ding hi na cihna kammal bangin ah tuni in ah mimal kim ciat tungah nangma min tawh thupha ka piakna khempeuh nangma thupha piakna, nangma nasepna lianpi, na kipsakna lianpi, na piansakna lianpi kong ap hi. Vantung Kumpi Vantung Pasian tu in ah na tate in ah Pa Pasian na vahtui siangtho tawi in ah Pa Pasian siampi lian na tate in ah Pa Pasian, Pa Pasian na vahtui siangtho tawh tawi dih a, hih innkuan bang sung na vahtui siangtho tawh theh in thupha zong pia dih hi ung. Nangma thupha piak suaksak ta in, a tuktukna zamzam na vangliatna thu semin na la sem tancin kong ap hi. Pa Pasian, Pa Pasian innkuan bang sungah a lut thei Pa Pasian pulpi zavat natna a kipan nat gilo sat gilo a kipan nupa kalah, telmong kikalah, ziltak kikalah, it laitak, ki-it laitak, nopsak laitak, lungdam laitak, a balkham nam, a susia nam cin khempeuh na khaktanna dingin ah na vahtui siangtho kong ap hi. Pa Pasian hih innkuan sungah nopsakna thupha pholak in, na dikna thu semin na lakna na sem tan la, khat sangah lungdamna, khat sangah tamzaw lungdamna thu a pholak khia zo le a sem khia zo ngiat dingin ah nakpi takin sem tan bawl tancin kong ap hi. Pa Pasian nuntakna bulpi cing na piak mah bangin Pa Pasian susi nasepnate ah zong tua sangin ah Pa Pasian a sensang zaw ah Pa Pasian a picing zaw, a tangzai zaw na piak nopnate Pa Pasian tuni kipan Pa Pasian nakpi takin sem tan bawl tancin kong ap hi. Pa Pasian innkuan nopsakna ding bek hi lo in na gam le na minam a dingin ah Pa Pasian a vai ding zo semsem dingin ah na vantung nasepna piangsak, van mi siangtho nasepna lianpi piangsak tancin kong ap hi. Pa Pasian tu in ah Pa Pasian aw, Pa Pasian innkuan bang sungah na dikna thu na pholak mah bangin Pa Pasian hih na dikna thu khaici, khaici tangneute a kituh mah bangin hong pokhia hih khaici tangten kung lianin zau lian gah vui, vui pha in ah Pa Pasian lim nei in ah Pa Pasian hiang zau a khang 300 sim in ah Pa Pasian noihna thu Pa Pasian na kipsak tawntung dai na vahtui siangtho kong ap hi. Vantung Kumpi Vantung Pasian tu in ah lungdam ung. Mimal kim ciat tungah Pa Pasian nget zahzah, kohna zahzah na vantung nasepna na piansakna ding in ah hih bang thute a suan le muan nang nei lo leitung kong vantung kong hong huhpa honpa na ta Pau Cin a mi siangtho tawh kong ngen a kong ap hi. Hong hehpih santan vantung Kumpi vanglian bel Kha Siangtho ka Pasian aw. Pasian. Siampite in ah khatvei tuisiang ap lai in ah mata, tua pan tuisiang thehna nei lai ni maw. Nang na tuisiang dia. Om mata. Okay. To, okay. Ap ni maw, hih theih tan teng ap ni maw. Nuntakna Thu Siangtho lian 29, neu 3, 4, nuntakna kei kiam hing ci kei hina khempeuh eite adingin Pasian ama vangliatna tawh hong pia nuam ahih manin, dawi biakna nam 68 thungawl khiasak hi. Vantung kumpi vanglian Pasian, tu in ah Pasian a nangma i sawltak na tate in ah Pasian, Pasian vantung siampi lian na tate in ah, keimah na ta Mang Suan Pau, na ta Thang Suan Khup, na ta Khawl Biak Vung ten na anglaizang pan a luangsuk na nuntakna tui in sihna pan hinkikna, natna pan damna, mawhna pan mawhmaisak,na vantui siangtho hi a, upna tawh dawn mi suahkik hotkhiatna nang a ding hi na cihna kammal om bangin ah, na vantui siangtho tawi in na thu sem na la sem in ah, na ta Mang Sian Khai te innkuan thupha piakna le na piaksa innpi cing thupha piakna na vantui siangtho thehna tawina zatna nei ding ka hih manin hong sang hong thukimpih ta in, na vantung nasepna lianpi piangsak ta in, nangma sep nang sepna bawlna suaksak ta in, dawi bum gupi gapi lingpi sopi a kipan khanin khan a sepna, hih innkuan bangkua sung a susia nuam a bawlsia nuam namcin khempeuh, a teng a giak ama le minvom dawi mikang dawi kawldawi zodawi nasepna namcin khempeuh tuni kipan sutkhia phelkhia na nilkhiatna, na beisiangsakna, na vantui siangtho na suahsakna dingin kong ap hi. Hih sepna maw khempeuh ah ka kammal hong zang ta in, ka khut ka ban hong zang ta in, na vangliatna ka tungah hong kidimsak ta in, na zawhna lamdang piangsak ta inla, vantung mi nasepna, vantung galkap nasepna, na zawhsakna, na piansakna dingin ah, hih bang thute ah suan le muan nang nei lo, leitung kong vantung hong huhpa honpa na ta Pau Cin Ang Siangtho tawh kong ap hi. Hong hehpihsak ta in, vantung kumpi vanglian bel Kha Siangtho Pa Pasian aw. Pasian. Hello. Tuna siampite i thu a piakna man khit tak ciangin ah hun zawh lungdam kohna i vekpi in mipi ding to ni, Pa Kum Tung a sam hi ni, hun zawh lungdam kohna. Tua khit tak ciangin ah la sa ding maw, la nambat lapi 88na. Nuntakna Thiangtho lian 29, neu 3, 4. Pasian nuntakna kei kiam hi, ci kik hi. Na khempeuh eite Pasian ama vangliatna tawh hong pia nuam ahih man dawi biakna nam 60 nam 8 hong awkhiasak hi. Van le lei, ni le khaksite bawl, mihing a bawl sese Pa Pasian, a vanglian Pasian, nangman tuni hih lai teng ta Mang Sian Khaite inn honpawi ah vanglian Pasian nangma min tawh inn honpawite zangin a kipat pan apnate mah bangin nangman tu-in ah a tawp dong buaina nawngkainate om het lo-in ah cidamtak nong zawhpihnate nakpi takin ah ka lung a dam hi. Hih an sungah thupha kilimsak inla, nangma min siangtho phatna lasate ahi zongin, nangma min tawh a thugennate ahi zongin ah, hih thugennate khempeuh nangma hoih deihna suaksak ngiat ta inla, nangma minthan semsemna suaksak ta in. A zakha a ngaikha mi khempeuh tungah Kha Siangtho hoihna tawh nangman hong lawnsak ngiat ta inla, hih innkuan bangkua sung mahmah zong nangman zingvai in takvai in a hawmna innkuan bangkuate suaksak in, nangma min siangtho kiphatna, nangma min siangtho kipahtawi tawntungna le nangma minthanna dia na sepkhak zawh semsemna innkuan bangkua nuamte suaksak inla, hih inn hangin ah innkuan sung, unau sung, pawl sung ki-it semsem, kilem semsemna, khat le khat ki-it sem, kingaih semsemna in hoih in manpha zong suaksak ta inla, hun le vai khempeuh nong zawhpihna teng lam kong le ka neih lai uh, hun le vai khempeuh hih lai teng pana inn lum lo lum zuana ciah dingte ahi zongin ah, a vanglian Pasian laitak um lai dingte ahi zongin kamsuan ciatciat uh ah nangman nong ompih nong zawhpih ding le mailam un ah zong Pasian aw, nangma min tawh kimuhkhopna, hun thupha tawh kikaikhop theihna ding, hun nuam hun phate nong piak tohtohna ding utin ah, muan le suan dang nei lo mi siangtho pa, Pau Cin Hau min siangtho tawh kong ngen van awk siam a vanglian ka Pasian aw. Pasian. 69na sa ni maw, guai, sa zaw ni maw. 69na. La, thubu ne. khiat ankuangte, nekna dawnnate zang ding ka hih manin na mainuai zaksakna kohna kong nei hi. Hih ankuang tungah thupha hong piaksak inla, a sinsan suaksak in, ki-itna ankuang suaksak inla, nangma thupha ka sanzawhna uh le nangma hoihnate ka muhna uh an le tui, an nekna dawnnate suaksak inla, tuni-in Pa Sian gil na sak thei ding gu le gau, Pa Sian dawimangpa gil na sak thei ding dawimangpa sepna, gu le gau khempeuh bei siangsak inla, hih ankuang Pa Sian aw amaute hong luikhiatna hangin mailam ah zong Pa Sian aw hih inn bangkua sungah, Pa Sian nek ding dawn dingte kicingsak inla, nangma thu a piak, nangma thupha ngah, innkuan nuam bangkua nuamte na suahsak ngiat tawntung ding deih in, hih ban i suan nang muan nang nei kei ung. Leitung kong, vantung kong, mi siangtho kumpi na Tapa Pau Ciang Min Siangtho tawh kong ngen hehpihsak vantung kong lian bel Kha Siangtho ka Pa Pasian aw. Pasian. Lungdam hang ei. Pasian thupha. Pasian thupha.